Run. Buat sini gua, ngejar bocah, nyolong ubi gua. Harusnya kenceng banget lagi kayak kancil. Aduh, kalau ketemu habis gua jejek nih bocah. Wah, ini bocahnya ini. Oh, ini anak yang bener apa? Itu ubi kita mulu dicabutin. Kita lagi sayang-sayangnya itu ubi, main cabutin baik. Emang bocah PN ya? Belakangan banyak di rumah. Emang bocahnya aja kurang kerjaan, ubi orang colong-colong. Ayo lu, besok bantuin omnya ya. Ngepel. Kayak bocah kelaparan aja lu, Tong. Bantuin omnya ngepel di rumah ya. Dengerin tuh. Di rumah banyak makanan, lu ngapa coba tong, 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 tong. Makanan orang lu embat-embat di rumah no banyak makanan. Ngapain coba lu punya orang lu ambil? Bang, maaf ya bang ya, emang bocahnya itu susah banget diajarin, bangor banget di rumah juga bangor, adanya buat nangis mulu. Maafin ya bang ya. Yaudah ya, Po. Kita maafin kali ini. Besok kalau dia begitu lagi, kita kulir kupingnya. Ya udahlah. Kita mau pulang dulu ke maghrib ini. Udah sore sih masih nyelekep aja nih hawanya. Buset dah. Apa gue belum mandi kali ya? Makanya lengket banget badan gue ini. Kagak ada tukang jajanan sekali nih. Cendol kayak selendang mayang kayak. Oh, seperti ini gua. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Preman. Buset, apa lu, Le? Gua ajak yuk. Mana? Anterin gua ke jagain kebun. Buset, emang apa kebun lu? Buset, ubi gua diambil bocah sama lagi sekel-sekelnya lagi. Waduh, kampret betul tuh bocah. Yaudah yuk, ayo, tapi ada kopi kagak nih? Ada banyak tenang, ntar gua beliin. Oke. Udah yuk, ayo. Siap gua pada kopinya mah. Ayo. Ceh, boleh juga ini. Ketampanan gue bertambah semenjak berkaca di spion motor pecah. Berubah dulu lah jadi gurunya Sasuke. Ateng, main yuk. Buset, gua kata tukang mintain sumbangan kali lu. Ngapa sih lu gegawakan baik? Ayo Teng, main, ayo Pak. Main apaan? Ayo udah main mana kek, gabut gua di rumah. Ah, gua ada misi dari Hokage. Siapaan? Sini gak gua bisikin. Mau gak lu? Jadi ayo. Ayo. Wesit, lu tungguin aja di Maria. Iya. Jagain gua, takut ada orang yang punya. Emang yang punya siapa? Gua juga kagak tahu siapa ini yang punya. Buset. Ntar lu kodein gua ya. Iya, kodenya apaan? Lu bilang aja, woi. Ya udah, gampang. Ngerti kan? Ngerti. Ya udah, gua misi dulu ya. Iya. Set, si Ateng berani aja lagi. Kebun siapa tahu itu. Gue mah ngeri aja ini. Ngeliat ini aja was-was gue. Set dah. Ntar kalau ada orangnya gue tinggal kabur aja ah. Jauh ini, Le. Dikit lagi, Man. Dikit lagi mulu, kaki gue udah lemes banget. Dengkul gue mau copot. Ntar gua aja pijat plus-plus di tempat langganan gua. Yang bener lu? Bener. Set, boleh juga itu. Ya. Tapi bayarin gue ya. Yoi. Waduh, mantep. Semangat gua kok begini. Ayo. Woi, Lu ngapain? Berak lu ya? kagak gua lagi ada misi rahasia. Set, ngapain lu? Udah ikut gua aja yuk. Dari kelapa ntar gua beliin dah satu. Yaudah yuk, gua juga aus nih. Ayo, ambil motor dulu sama gua ya. Yaudah yuk. Udah yuk. Ayo gua pelan-pelan aja nih sepedanya. Buset, masih tolol bener. Gua tinggal. Ah, bodo amat ah. Tanggung. Gede banget ini pasti. Buset. Ono janya, Le. Parah bener. Biang garong itu mah. Buset. Oh, jadi dia yang Buset dah. yang ngambil singkong gua. Lu sih payah bet. Nyari karung, cepetan. Buat apaan emang lu, Man? Cari aja dulu, gua mau karungin dia. Yaudah, gua cari dah. Ya, cepetan. Buset, kampret banget ini bocahnya. Nih, Man, gua udah nemu nih di tabunan. Gece juga lu. Mantep juga lu. Oke, sekarang kita pantau nih dia. baik. Ya, berisik. Man, oh ini kita deket-deket ini kayak mau perang. Buset, kagak apa-apa. Ini demi keamanan kebun babalu. Merdeka. Mantap. Kopi jangan lupa. Siap, gue inget. Wah, ini dia ini. Wah, garongnya lu. Buset, hebat lu. Kebun temen gua. Waduh. Ayo, Le, boleh. Tahu siapa lu? Boleh. Sebenarnya. Boleh. Yuh. Aduh, jalan banget. Jadah bet lu. Mau bikin jadi bubur lu. Ini lu, duduk lu. Duduk lu. Cari tali, Le. Nah, iya, kagak ada ini. Gua Gua nyari dulu. Kampret lu yang begini lu. Singkong doangan. Jajas Muna ada. Nih, ketemu. Lah, gua iket lu. Iket, Le. Gua bilangin malu lu kalau ketahuan. Capek banget ini gua gara-gara lu doang, kampret. Hah? Udah, ikat kenceng. Ya. Ikat dong kagak semenggal lagi. Gua iket lu kayak tikus. Dah. Ayo, Le, buka. Gua pengen lihat nih siapa sih ini. Lah, buset. Si Ateng. Ini gua biang garongnya. Lu garongnya, Teng. Ya sorry ini mah, lu nggak ngargain gua, Teng. Gua butuh ini. Bawa aja boleh. Ngapa pakai lu angin? Ah, lu gua buyangin lu. Sorry aja ini mah, Le. Gue butuh banget, nggak tahu gua ini kebun baba lu. Sorry ya. Oh, jadi lu, Teng, yang ngajarin bocah kecil nyolong ubi di kebun baba gua. Kan lu teman gua, Teng. Parah bener lu, Teng. Ah, udah biarin. Emang bocah kampret nih. Kita tinggal aja. Biar ditetein kolong wewe dia. Ayo, ya. Kampret betul. Suebet si Basit, makin gue tinggalin. Tuh gorong-gorong bocah. Mah. Lu kagak ngomong. Oh, lu jadi nyolong. Jadi lu, Teng, yang ngajarin bocah kecil nyolong ubi di rumah gua. Suwe bener.